Hello. Ọ mwẹ ọmọ ne ogie. Ọ khama ne I ya yo. Odọ wo. Ya, irẹn ọ ma, ẹvbo na ma na so mwẹ iran. Odọ ni wa ma irẹn. Ọ mwẹ, iyuẹ vbo? Ọna ne ọ na mu egbe ne u ya dee na, ọ ya ye uwa vbe iyuẹ, ọgba dee. Ọ wẹ irẹn i dee. Ẹvbo ebo rhie ne mẹ okpẹ. Ọ ma nọ rhie ogbe. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, wẹ na ni vbe rẹn wẹ na nian, Osa wẹ ẹse. Lahọ mwẹ, ototọ o, ẹmwẹmwẹ o, enikaro gha gba ọghe ẹvbo khian na nuan khian na. Ma họn, kọ mwẹ, kọ yọ, kọ ọmọ ne ogie. Ẹ tama. Nọ rre o. Vbe ẹvbo Osagiẹdẹ, ọ na ghi nẹ ẹmwẹ vbe ẹguae. Erriọ na vbe na ta this. Uwẹ sẹ ne u na kpọnmwẹ, ne u na kpọnmwẹ mwẹ, zẹ vbene I ya gie uwẹ, ne ọ gha rhie uwẹ lele wa, de ma vbe rhie ẹghẹ kọ. Gie mwa wẹ ọ tie. Ne I vbe tama wẹ na khin, orinmwẹ ne ọ diọn vbe oko, ọ gha rherhe rrie. Enikaro wa wẹ ẹse o, iyare. Oko dee. Ne ghọghọ na ghi ru gie mwa. Nọkhua. Na wẹ di guẹ yan wẹ, owẹ, ne ima ke owa zẹ ẹre ye otọ, zẹ vbe a mu ẹn, ẹghẹ ne ọ ya rrie ẹguae ẹre na khin. Mwẹ ọmọ vbe ibiẹka na, ọ lọghọ gbe. Ọmwẹ na na gba ta ẹmwẹ suẹn gha ku, ọ loghan ne na ku wẹ aho ne ọ gha ye nẹ, ọ gele do gha ye rriọ. Rhunmwuda ọnii, ọ ghi gha dee, iran eva ghi do rẹn egbe sa yọ. Suẹn gha, iku. Erriọ nọ gie mwa. Ẹko rriọ. Ovbi iran ghi do mu do ye aro ẹmwẹ ni. A ma ghi miẹn iko vbe ayọn ẹre iko. Wẹ sẹ ogie mwa, wẹ sẹ, ovbi mwẹ ye ọmọ sigho na kha na. Ọ da ladian vbe uwu ebe vbe, uwu ebe ne ọ yo sẹ. Uwu ebe ne ọ yo sẹ. Ọ wọ gha yo ẹdọ. Ọ ladian nẹ, ọ ladian nẹ Ogiemwa. Uzọla ne ọ dee, ọ wẹ irẹn die owa. Ma deghẹ iran wẹ emwi eva wa do rhiẹnrhiẹn kugbe. Kugbe, ikpẹdẹ, ọ de fia. Ẹhẹn, oko dee, ovbi mwẹ ọ dee, ọ wa rre. Ya wa khama ẹn. Ikpẹdẹ eva ne ọ khian wa gbe vbe ekene ye, ne ọ wa die ẹguae ne ogie, vbene Ogiemwa khare, Ogiemwa ru ẹse, ru ẹse. Ẹmwẹ ne a ta vbe ima he ku vbe egbe ọvbokhan, a ya ta ẹmwẹ na. A do mu amo sẹ. Ogiemwa, ọ do mu ẹsẹ. Wẹ mẹ khian kpọnmwẹ Ogiemwa. Udazi kevbe enikaro wa ya wa ru ẹse, ru ẹse Ogiemwa. Ighọghọ na khin emwi nọkhua na ghọghọ yi. Ẹre ọ na khin Ogiemwa. Ima mianmian vbe na kha ẹre nọ. Amuso ẹre na. Enikaro wa ru ẹse o. Ogiemwa, u gha tuẹ, u gha kpẹ evba ye. Emwi ne agbọn wa ma ruẹ egbe. Ru ẹse Ogiemwa. Iye o, home sweet home. Baba! Arowa! Ah! Bowa! Imose, Imose. Gele, Imose. Ọ ma kọ school, kede. Kede wẹ rre ye, Bowa. E baba o. Ẹrọ wa, ẹrọ, wo si ẹ. Ẹni wa rre, wa rre, baba. Mọsigho. Baba. Oyọ. Ọbokhian. Gẹre. Ọmwa a zigho ye emwi. Emwi na ni na gele ma. Gẹre. Ọyẹnmwẹ ọyẹnmwẹ ọre ọ sẹ ọmwa. Oyo webe oladian. Oghọghọ nọkhua ni hin. Kakabọ. Ẹtin wẹ nọ, baba. Ẹtin wẹ nọ. De te ima zẹ yọ vbe ya ya ẹtin dododo na. Iye ẹtin. Ne uwẹ na mudia ne imẹ ni, ne u na mudia ne imẹ kevbe egbe vbe ya fẹfẹ ni igho. Ah, baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ah, a i vbe do mu wẹ na, e graduate ẹre mẹ vbe khin. Ah, baba, Osanobua gbe. Imẹ khian vbe nọ na vbe ya tama mwẹ wẹ, I vbe ye ko ya mu wẹ. Wẹ sẹ, baba. Ke Udazi kevbe enikaro iran zẹ. Sẹ ya, wẹ tobọ uwẹ, ah, u na vbe mu aro yọ, ọnii ọ rhiẹnrhiẹn imẹ sẹ vbọ. Ẹhẹn, eo, enikaro wa ru ẹse o, yẹ, wẹ emwi ọkpa ne ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ vbọ. Uwẹ na ya fẹ, ọ wẹ ko. Ne u khian rọnmwẹ na. Ghe. Ọna ọghọghọ degbe ọghọghọ. Ghe, uhunmwu gha miẹn gie, ẹguọ gele da yi. Ma miẹn enogie na, mẹ vbe ọgba kugbe ọvbokhan a dee. Evba, ẹ i ma na wa ta wẹẹ, ovbi mẹ vbe ovbi irẹn iran gha rọnmwẹ egbe. Ha? Enikaro yan, kevbe Osanudazi, ọ do wẹ ne ọ gele sẹ ne ima. Ọnii ma sẹ na ghọghọ yi. Ẹmwẹ oghọghọ nọkhua ni. Oghọghọ nọkhua wa ni, oghọghọ nọkhua ni. Wẹ sẹ baba. Ogun ẹre iran wẹ ne ogie wẹ, ne uwẹ do gha gu iran rre ẹguae evba. A ke miẹn wo ko rre. Baba, ẹ ma ta ọsa mi. Yeah. I khian ya rre uwu ẹguae. Uwẹ wẹ te imẹ wa gheghe ghọghọ. Uwu ẹguae wa wẹ khian gha ye. Zẹvbe amwẹ ọghe uko. Even uko ma rre na, mẹ wa rre uwu ẹguae. Uwa rre evba fo. Baba, oghọghọ ne wa gele na. Iye ti ghọghọ. Hey! Ukpa nọ rri mwẹ. Ẹ wẹ oni mwẹ wẹ ma yan. Ọ khian ye khue mu mwẹ. No bother. Ah? Ke ye khue mu wẹ da. Ah, ah, ẹ ti ye khue mu wẹ o. Ẹ ma ta wẹ gele kanu. Yeah, yeah. I wa ya rre uwu ẹguae. Ene ẹguae I wa ye mọsọmọsọ emwi. Iye ti ghọghọ o. Irẹn ka miẹn mẹ. Kere ọ ma gu mwẹ ye igue akhọn vbe otọ vbe ẹguae evba, ọ wa tae wẹẹ, oko ghẹ ọde, wẹẹ, ẹre egbe ọtuorre. Wẹ ru ebo ye. Ii. Baba, wẹ mẹ ko ni de ro je ọmọ sẹ. Ẹ ko ye tuẹn ivbi ọkpa. Ọ ye tuẹn ivbi ọkpa. Mẹ a miẹn ya, ẹ họn. Ẹ a miẹn ya, ẹ họn. Okhuo ọkpa nọ, bọe ọre ya deghẹ egbe ivbi họn o. Eko ya wa rere vbe baba. Okhuo ọkpa nọ. Ẹni kẹ wa ya ru wẹ gua yi. Orhuẹn Enogie. Ọsi Enogie, ne orhuẹn Enogie. Ọba baba, I khian ye kue mu. Wẹ se, wẹ se. Ọtẹn ru ghẹ ọmọ sẹ do. Ọ wẹ khian miẹn ọse ru. Erriọ ni wa vo e khian. Erriọ wa vo e. I da mẹ abala wẹ ne kpasẹ ne ẹvbo ne ọkpa khian ro, ọ nọ wẹ wa rre vbe. Ẹ ya, ẹ si. Yeah. What's up? Ah. Oh, man. Well, emwi ne ọ nọ wẹ, eghe ruẹ ne u ya rre. Ẹẹn, iruẹmwi ruẹn. I na miẹn ye ọghe ọmọ, I na miẹn ye ọmọ ne ọ rẹn ne egbe ẹre. Wẹ sẹ, wa tọ kpẹgie. Wẹ sẹ. Emwi ne ọ khin ne I wa tie ruẹ ba kokoko, ọre erha guẹ guan. Ẹn, ọ gu mwẹ guan sẹ. Ọmọ ni ghe orinmwẹ ne ọdiọn. Okhian ne u ta ye ukpẹko ni ka o, vbe iyeke mwẹ Osa ne ọ gia tọ ẹse. Ọ gha rherhe rre. Ọ ye ruẹ. Kakabọ ẹko vbe ya wa sunu ye. Rhunmwuda ọnii, ẹ i na nẹ ẹmwẹ ruẹn gie egbe. Ne I khama wẹ ọ gha rherhe rre, wẹ I yayi vbene u rrọọ na nian, u mu egbe nẹ ne uwa ya tota ye ẹguae ni khọe. Ẹn, sir. Ma oghodia, vbe ọghe ne I ke rhie ekhọe? Ma họn. Wa tọ kpẹgie. Ọ ma khian so to wa. Wa tọ kpẹgie. Ọmọ ya. Sokpan ne ọ gha rrọọ ye vbene I kha ye. Baba. Nọ baba ghẹ emwi oghọghọ na hin. A i de kha wẹ a de vbe abiama wo miẹn ma wo. Ọtẹn wa ye school fo. Ọ na wa miẹn ọdọ. Ọdọ ẹre ọdọ. Okọ ọghe ẹvbo ima nana. Ovbi Enogie. Baba, a i de kha wẹ egbe ọmwa vbe iran tie ladian vbe ẹvbo ima nana. Vbene ọ i do a ye na nian. Orhuan ghẹ gua ma vbe khin na. Orhuan Enogie mẹ khin vbe ọnii, baba. Ah, ọtẹn mwẹ ọmọ ko. Imẹ hẹn do a sẹ wẹ gabagaba ẹvbo na na. Osagbọmọ sẹ dee. Ghẹ, Enogie na, ma vbe ọre gbe ọvbokhan ma ke kugbe. Ọse kankankan ma wa khin vbe ọvbokhan. Ma vbe ọre ọ gba ye owa ebe. Iku ya fẹ na ku vbe ọvbokhan, ma vbe ọre ọ gba ku ẹre. Ma ghi zẹ ku, evba ni ma na ghẹ wẹ, iku ima na, ọ khẹke ne otọ ne ọ kpẹ, vbene ima khian vbe kpẹ evba ye, evba ni ma na wọ ma. Mẹ emikhuo, irẹn ya Enogie, ọmọ ọmọ okpia, ọ na wẹ irẹn ho ne ovbi irẹn ne ọ rhie orinmwẹ vbe ọ sẹ ẹghẹ. Dẹghẹ. Ọnii rhie ma wẹ, ọnii wa rhie ya ma ye ikọ uwa eva. Ẹhẹn, dẹghẹ. Ọ na gele rhie mu ẹsẹ. Ẹhẹn, ma kugbe. Ma rhie ma wẹ, Enogie ovbi ima na, ọmwa ni khọ gele ma na. Ekhọe, Ọ khia fo. Ọ gha te ẹmwẹ otọ mu ẹsẹ. Bẹghe nẹ, baba. Emwi ọkpa i rrọọ ne a nọ ẹre ne ẹ ru mẹ. Vbe ọ ya wa ta vbe ẹvbo ima na? Bẹghe. Loghe ima ma gbe, baba. Ọ ma gbe. Ọ wa vbe ta ẹre na wa kpe yọ zẹẹ. Ighẹ na wo ma, ọtuẹn yan. Ighẹ, ọtuẹn i ladian wọn egbe na wo ẹko. Ghẹ. Ha? Baba, emwi ne ọ ma, ẹ uwẹ vba vbe, ẹ uwẹ vba o. Levba sẹ evba, iyama ne uwa rhie yọ nii, ọ wa ma. Sokpan ọkpa nọ, enogie ọghe ima na khẹke na kpọnmwẹ sẹ, rhunmwuda gha re mwẹ eso nọ. Emwi yan ne ọ yan vbe ẹkẹ ne ẹkpo Maria. Ọ ghẹ sẹ ẹghẹ na nẹ, ọ gu irẹn ma ghi ka vbe rriọ, ọ do fi ẹvbo ye. Baba, ke obọ ne ivbi ẹvbo na ya rẹn wẹ ọtẹn mwẹ khian mwẹ oko. Baba, miẹn ọse ivẹ lele imẹ. Iye, ọse ivẹ lele imẹ. Orhuan ghe nogie. Ọ wẹ ni dekherhe nọ. A i rhie ivbi ẹvbo vbe bu imẹ rre. Ne ọ na fi otọ ni, a mu gbo, ọ vbe bu mwẹ a dee. Lahọ, wẹ vbe nogie, ọse kankankan wa khin. Orhuan wa ghi vbe khin na, ọ wa khian gha khin. Ẹ ma khin. Ẹ ma khin. Osanudazi, emwi ne ọ ru, ne ọ ru ne ẹgbẹe ima na na. Gẹdẹgbẹ wa nọ. Ẹ nọ, ẹ nọ. A i gha khẹ, ovbi ẹre kere. Ẹ a khẹ, ọ rre, ẹ ma ma rre. Gie mwa tọkẹ, gie mwa gie na tie. Emwi ọ ye ru emwi ruẹn, emwi ọ ye egbe ne u ya ru ne u ya rre. Wẹ nian ghẹ iye ẹguae na ghẹ rre ogbe, iran ghẹ rre ẹguae. Ẹmwata ni baba, ẹ ra. Rhunmwuda ọnii, ọ ye vbene unu iran hia, iran do ya vbe, iran do ye vbene ọ fi wẹ rrie. Ugbẹn vbe rre emwa, irẹn emwa na nọ yerriọ. Han? Ọ ma ke nọ yerriọ. Ma deghẹ ọ ma kpo ẹ, ọ ke ni khama kpo ẹ, ya lo. Ma họn. Ke ẹguae mẹ vbene ọ khẹke. Uyinmwẹ, I ho nẹ, ne ẹguae gha rrọọ wẹrẹ ye vbene ọ ye, vbe iye ima hia, iye uwa hia rre ẹguae. Ma họn. Ma ọnii na gha rhọkpa I gha rrie dọlọ ẹguae ye mwẹ o. Wa tọ kpẹẹ, baba, wa tọ kpẹẹ, wa tọ kpẹẹ. I gha ru vbene I khare. I gha ye oko ya mu wẹ, baba. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ opportunity na ne u vbe rhie mẹ. Uwẹ sẹ, sir. Uwẹ sẹ. Baba, ẹghẹ ne u ya tie mwẹ ban, I khian tie wẹ mwẹ so, ne I ya wẹ fo, vbe uwa gudọ. Ọ ma, wa tọ kpẹẹ. Ẹse. Ya wa ye ye, wẹ ka ya gele rhie owa ebe nẹ. Baba. Iye, mẹ tẹ rre emwa. Oye. Baba. Oye, bye. Iye nẹ. Baba. I tie unu sẹ ẹguae Enogie ne iran miẹn ọtẹn mwẹ Ọmọsivbe. Ẹguae Enogie? Ẹn. Ẹ yo. Baba, vbọ siẹ? I wẹ ne ẹ yo. Irẹn emwi ne ọ sẹ na wẹ ne ẹ yo. Ẹ yo. Ọtẹn mwẹ rre ẹguae Enogie, obọ ne irẹn te vbe miẹn ọtẹn mwẹ a? Wẹ ne ẹ yo, vbọ si ọnii rre na? Ẹ mẹ ọ biẹ uwẹ. Ọ biẹ mwẹ. Ẹhẹn, I wẹ ne ẹ yo. Ọmọ ọkpa wa rre owa mwa na wa fi oyo, wa mẹ ọkpa ma wẹ kugba vbe guan. Ya vbe ya miẹn ọtẹn mwẹ banbanna, ma wẹ gba vbe zio. Ah, eni ẹ yo. Ya ghi vbe owa na nẹ, I ma ru iwinna ya ne ọ rre owa nẹ. Irẹn wẹ u ru iwinna ya ne ọ rre owa nẹ. Dede ne uwa vbe ọtẹn vbe khian ma miẹn egbe aye ugbo. Ẹghẹ ne ọ na ye owa ebe ne ọ yo sẹ, wẹ ọ gha lele ẹre yo, tota kẹ. Nọ, I vbe rre nene na, ma kẹkẹ ma wẹ gba vbe, ma wẹ gba, ma, una, ẹjẹ mwẹ, ẹjẹ mwẹ, ẹjẹ mwẹ. Wa vbe ghe o, I wẹ ne ẹjọ ẹmwẹ ni vbe khin. Ẹjọ vbe na, ẹdọ vbe wẹ ti yo. Yeah. Ọmọ ne ogie, ọ khama vbe iyayo, fo ẹgbo mwẹ. Oya. Odaro. Ọma, ọma, ovbi o, ẹmwẹ rrọọ ne I tama, ma miẹn ọmọ ni ghẹ uvbi ne ima gha ru, ima gha na wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ye otọ khẹ wẹ ke do gha dee. Ẹhẹn. Ọ rre ẹguae nẹ, mẹ ne u ya kha wẹ vbe u mu egbe nẹ vbe odi. Ẹ i ghi na nẹ ẹmwẹ wẹ ne ọ gha tie ẹguae. Ne ọ do dia khẹ wẹ. Ọ rre ẹguae nẹ, ọmọ, ọmọ esi, ọmọ ne ọ ma rẹn vbe egbe hia fẹ. Ẹ nọ. Ọ rre ban I khama ẹn wẹẹ, Ogie mwa tọ. Ee. Wa tọ, ogie. Kpaegbe vbe iguẹ. Ghe, iguẹ na kpaegbe na. Vbene uyinmwẹ ọnrẹn ghi gha re. Ovbi ẹvbo, asọn o, ẹghẹkẹghẹ ne iguẹ ye. Vbe ọ na kpọ. Ahan nọ ẹre khẹ vbọ wẹ. Arowa. Ọkọ ni. Ah, yo. Ni mọ ni. Ah, wa gbẹgbẹ. Ọ wẹ ne u mu mẹ? Oh. Hello, baby. Wa tọ kpẹre ne u yan mwẹ. Ọ ye ẹse. I wa ma, I wa ma. Emwi ya de okay. Ogie mwa wa gba ọghe mwẹ. Ẹguẹ, freedom. A lele ya khian vbe uwu ẹguẹ, I wa de okay. Ọ ma nọ yan mwẹ, wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Ọ ma de ne I mu ne baba, wa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹyọ wẹ. Ọ ne u rere rre o, ma họn, ma họn. Ne u rere rre. Te wa bẹghe ya ka ba ẹ ma. Ne u rere rre. Bọta mẹ, bọta mẹ. Ọdọ, dọmọ, dọmọ. Ne u la oghogho ne u rere rre, I rre ẹguae ne I khẹ wẹ. I khẹ wẹ vbe ẹguae. Ọ ma, ọ ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dede mu ni baba wẹ sẹ. Ọmọ wẹ. Okay, wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre, baba. O, ilu ẹguo. Ye, tama ẹn, wẹ i miẹn muẹn, ọ wa sẹ yan ye ẹguae, kẹrẹ a dee. Wa gba dee, wa yan gba dee. Ikhọ wa, ikhọ wa, ma wẹ. Ikhọ wa o, ẹ i de kherhe. Baba, u, ẹ ye mwẹ hiehie, ẹ ye mwẹ. Ugba kẹghẹ ne iran ta wẹ, iro nian miẹn ọtẹn mwẹ ghẹ ọmọ sẹ igho vbe ẹguae ne ugie, wa gbe odan ye uwu kue ne iran khian. Vbe isi ọnii na, vbe isi ọnii rre na, baba? Ọmọ sẹ dee. Ọnii wẹ ọre emwi ne uwu iro nẹ zẹ ruẹ. Baba, ẹ ye mwẹ. Ọsẹ, mẹ ne ọ wẹ ne u ye evba, irẹn emwi ne ọ si ẹre ne ima na ru ne u ye evba. Iye uwẹ wa khama mwẹ wẹ emwi ne ọ si ẹre, u ma wẹ ne I ye evba. Vbọ si ẹre wẹ ne u ma ru ne imẹ ya miẹn ọtẹn mwẹ? Erha uwa ta wẹ emwi ne ọ si ẹre ne ima na ru ne I ye evba. De emwi ne ọ si ẹre, ọ khẹke wẹ tama mẹ ne ugbẹ ru ama mwẹ na wẹ de emwi ne ọ si ẹre ne ima na ru ne u ye evba ni. Emwi ne ọ rre evba ni, wẹ ọnii wẹ, ne ọ rre evba ne ọ rhunmwuda ẹre rrie evba. Ọtẹn mwẹ nọ. Ehe, ọtẹn mwẹ nọ yan. I ma ru ne a kpẹkpẹ evba, wọn, ẹ i tọ, ẹ i ye mwẹ ne uwa la evba ni. Sokpan ọkpa nọ, mẹ do ye vbe ne a na miẹn wẹ enogie zẹ ovbi mwẹ, zẹ vbe amwẹ ne ovbi irẹn kha rrie vbe oko, ọ ya wẹ la evba, u ghi fo evba. Ọ sẹ na wẹ ne u ghẹ ye evba vbe mwẹ, ẹ i te mu owẹ, ẹ i te mu rrọọ ne kpataki ne ọ wa ya mwẹ khama wẹ wẹ ẹ ye evba ni, I ma ru ne a kpẹkpẹ evba vbe mwẹ. Baba, I rẹn emwi ne u ta. Sokpan ọkpa nọ, enogie ọghe ima ni, mẹ ma jọ vbe aro egbe vberriọ, rhunmwuda egbe ọmwa vberriọ. Levba sẹ evba, mẹ rre owa vbe edian, ọtẹn mwẹ rre obọ ni, ẹvbo ọkpa ima ye. Ma ovbi iye mwẹ wa rre ẹvbo ọkpa, I miẹn uzọla ọkpa do gberra, uzọla eva gberra, uzọla eha gberra, ma ovbi iye mwẹ ya ọkan gba, baba, egbe vberriọ ni, ọ mwẹ emwi ne ọ ye na. Ọ mwẹ emwi ne ọ ye, ehia kpokpo vbe evba ni, gu mwẹ wa vbe yo, I wa vbe ya miẹn ọtẹn mwẹ ikpẹ, ya wa vbe yo, a wẹ ifan ọkpa nọ, I wa vbe gbe, I wa vbe ya yo, sokpan ọkpa nọ gba miẹn ọtẹn mwẹ aro. Ifan ọkpa sẹ wẹ gele gbe evba. Vbene ọ ya bobo wẹ egbe na. Baba, te wẹ ne I ba tọ ni. Sokpan ọkpa nọ, baba, ehia kpẹ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Gha khian. Ya khian. Gha khian. Ya khian. Ya miẹn ma. Baba, wọ ta o. Gha khian ya. Ẹ kpẹ egbe o. Ẹhẹn, ẹhẹn. Oka, iran a gualọ emwi tẹn mwẹ, a ma ru ẹre ne iran rẹn wẹ. De kenu Jesse. Emwi ne uwẹ ne u vbe ne u ma na wa. Ogie, ogie. Shut up! Wa wa rẹ wẹ, I gie wẹ uwa wẹ yọ. Mọsigho. I gie wẹ uwa wẹ yọ. Are you okay? Are you okay? Mọsigho. U ma dẹgbe try vbe ẹguae na. I'm going to deal with you. Mọsigho. Will you stop that? Wa tell them about what to do. Vbọ sunu yi, wa ye. Wa, ikina. U wa gba gba, u wa gba obi. Gba gba bi. I gie ọhun ẹ ti wẹ. Wa nọ wẹ de nọ sunu. Don't tell me. What kind of nonsense is that? Ọ tẹn na ghi nẹ mẹ a? Amuda, wa wẹ ne ọ na gbe obi vbiọ. Wẹ ne ya miẹn kpa ne I dee. Ena wẹ, I wa khian enogie na tie mwẹ. Enogie na vbe gie uhunmwu vbe, ẹ wẹ ne I wa ẹko khama ẹre ne ọ sunu, wẹ mu gbe. Ẹgui, lao, mẹ so erriọ, erriọ o, ọ ye obọ ya gu ẹbọ, ya gu ẹguan. Wẹ na khun yin mwẹ yin ẹyin na. A i rere họn vbe ọ rhia kidie ọkọ, ẹdẹ rri gan, okpia ọ khin na, ọ wa gu bi rua vbe ọvbi. Sokpan ọkpa ne ọ ya wẹ okhuo ọvbi na, ma vbe ka ye okhuo, ya gu ẹguan. Mọsigho! Ọmọsigho! Ẹ o, Mọsigho, vbene a hu yin mwẹ a tosi wẹ a yin ọmwa. Vbene a hu yin mwẹ a tosi wẹ gha yin, uwa gbe okpia bi uwa gbe, rhunmwuda vbe ọ khin. Rhunmwuda wẹ, vbe iran tie nọ ghẹ, servant of palace na. Ọ re uwẹ ya de vbe asọn na. Uwẹ ghi rre na, ne uwẹ do gbe imẹ ni na, ọ na wa de vbe ogie asọn na, wa do gbe imẹ. I ma rre, I ma rre do gbe uẹ nẹ, but ena wẹ mẹ bẹghe baba na, ẹ nọ gba na. Agrikpa yọ da ukọ evba ne uwa gbe obi. Ha? Ẹ ma na. Ẹ, uwẹ gbe imẹ ni ẹ. Ye gbe uẹ nẹ, because uyinmwẹ uyinmwẹ ọ ma gba. Ọ ma de. Iyo, sister, kọ sister wẹ sẹ, ọ ki wọ sun wa do. Ne ọ ya mwẹ a de vbe asọn na. Baba khama wẹ iyeke kpa rre ugbo, a khọ wẹ ne u try ne u sẹ odọ ghi ma ghẹ, ọ vbe wa vbe iran ko gba sẹ. Ọ sẹ ne iran sẹ emwa na, mẹ rre, mẹ wa khian dee na ni, wa la bi ya gbe kpa, wa la ya. Odẹ wẹ na miẹn wẹ, u na viọ wẹ, ọ vbe okhuo ko khian khin. Ọ gha ro ne ọ bọ gha gu egbe okpia vbe ne u bi, ọ gbe ye otọ. Unu ẹdẹ ọvbehe, emwi ne imẹ wẹ irẹn ni, ẹdẹ ọvbehe I gha gie ọnrẹn, ọ tulẹ mu, ọ rhulẹ, ọ rhie owẹ ne owẹ, ọ khẹke ne ọ rherhe a khuẹn yẹn. Mẹ na, mẹ na wọ tama, wẹ yẹn ka vbe guan na. Ghe o, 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 Etafia o, u ma khian wẹ imẹ ọga, Alukpẹfiọkọ. Ọ si enogie, ọ dun wẹ gie, ọ si enogie. Ọ ka wọ ọghọ mwẹ nẹ, rhunmwuda enogie rhie ẹtin ni. Ẹ fi uyinmwẹ werriẹ. Uyinmwẹ nọ ni khin. Ẹ fi uyinmwẹ werriẹ. Uwẹ oghe. La rrie owa. Ẹ dọ ne kpare ẹguae na, baba, ma i winna vbe ẹguae. Sia e. Ọ na je ku ẹguae, ọ na gbo ẹvbo. Ọ gha da wọn. Iye ni ọ gbe. Ọ gha da wọn, wẹ ne iran kpie ye ghan. Iran kpie ye ghan. Ọ wẹ, evbi agbugbo, because ẹnẹ na gbe obi. Vbe ọ gbe vbọ ẹ? Nonsense. Somebody wey wa kumi ade ba so, dẹgbe la emwa na, wẹ mẹ khin gbe nene ubi.